Mira, aquí tenemos este carro, traía un ruido cuando daban vuelta hacia mano derecha. Hacía un ruidito como que tronaba poquito. Entonces, ya lo revisamos bien por todos lados, aquí a ver cuál es el problema. Y aquí tenemos el problema, mira. Este es el ruidito que hacía, la botita del tirante. Este es el tirante de adentro. Se despegó de aquí. La razón por la cual se despega esta botita de aquí es porque la bota tiene que tener una cierta distancia. Por ejemplo, en este lado no tiene que quedar tan estirada, porque si queda muy estirada, entonces cuando damos vuelta se bota de aquí de atrás. Entonces hay que poner primero este lado de aquí, y luego hay que meter la botita, y luego hay que dejar que alguien le dé vuelta ahí adentro al volante, y de esa forma ya nos damos cuenta por qué se está botando, qué tan lejos está de aquí. Pero no se te va a botar por culpa de acá, de adentro, se va a botar porque aquí está quedando muy estirada. Entonces trata de que no te quede tan estirada, ¿ok? Ponla de acá de adentro, y luego aquí, por ejemplo, más o menos ponla donde tú más o menos creas que ya va a quedar. La pones, entonces, y le das vuelta, enciendes el carro, le das vuelta al volante, y si está mal puesta, se va a botar de acá. Así que aquí te pongo este video. Si tú puedes ver, mira, queda muy estirada. Si le jalo, queda muy estirada. Entonces es la razón por la cual se está saliendo. Voy a meter esta parte un poco más para adentro. La voy a ajustar para que nada más quede para cuando demos vuelta al volante no se esté saliendo. Así que mi gente, saludos, cuídense, pásela bien y gracias por ver nuestros videos.